Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas Madihita, salutna, selamat hari Minggu. Masuk mahita di permingguan di Manogoton, tapaho marohata, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tabuji matuhatta marhite buku ende nomor 440, mamuka sian ayat sada, rodi ayat tolu, tai puji matuhatta. Tai puji matuhatta Yesus Kristus. Pasangan lomo nama patulus bedo jema uonodo nasahat ma ende tatu jolona namet metma nang akana umbalga lepo jema go
puji ho Tuhan Allah di bege ho awale Tuhan beno jema ordada. Marhite-hite guarni depata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunan ni, jalo ona do tupal hangoluan, na pirnar baga-baga ni Tuhani, tu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, jala pardengkan bahasa, roh disaleleng leleng na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hamisian naselaon, sahat roh disadarion, upuji maho, ala naung sahat tuhami barita naulisian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na panguluhami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame doho tasonangan di lonho hatam nabadiai, te asi maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu, asahot rohanami, jala tar parangehon hami parangin abadia, te ajari, jala payembaru marohanami, asalam ias hami rodi hasusuda di bawah nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Junan sai bengit maho sai molodung mona lam togu maho akahajahaton sai patunduk Yesus pangasahon ekon monahon yang mangurupion siya Tuhan Yesus dapat hohagogon mandop musuhi. Tumane parade debata doho Kusudena mona deporte deo Kristus pamalum hon pahisar hon hon Yesus pangasahon ekon monahon jalo pangurupion siya Tuhan Yesus dapon hohagogon mondok
susui. Tangingon hamu patik ni debata, tian 2 Timotius sada ayat 8. Ope, unang homaila, maka tindakkon tuhatai, jala unang hailau nau, natar hurung humokop ibana, dohot maho tahe mangokop barita nauli, tian hagogoon ni debata. Atong, rap mangilok gogo mahita tutuhan debata, lau mangulahan na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tangihon angku kangkukun, asiroham Jehovah, macai tarpunjot rohakun, iman godang ni dosa, tusura di baloson ho, luhut nasala dopaku, tungi setar tahan sa. Nampenani ado sakit, godang pehajahaton, gumodang asi-asibi, ragogo paluahon, Jehovah saya siroha, paluana saurian, saya sudah dosana. Tatopoti madosa tanah godangi tujuloni debata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na dimonua gijang, par asiroha na sumurung bidahami, upar hatutu jala utopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami na godangi tu dijolom, tatap hami marhite hite asini roham, jala se sama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholong ni roham Tuhan Yesus Kristus di pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Aedang adong imbar nii, ay saluhud do pardosa jala hurangan mardopan asangapon ni debata. Ale akka nagapipitor, pinahen ni basa-basa marhite sian asini rohana, inorhon ni panobosion ni na marhite hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa par asian, marhite hite haporsion ni mudarna. Asangapon ma di mata na gijang. Amin. Nang ditan ho hamatean, ahubo koton diki, asama suka modean, Tuhan
murungi sai maturu aku ho sai maturu aku ho otak to iutodoku Yesus pangoloa sakit tu si parmahan akaberu biru Yesus ku di oraku saihut honoku saihut honoku saihut honoku Yesus ku di oraku saihut honoku. Tajahama epistel turpuk di minggu padua puluh sadaondung Trinitatis, imana nienetian 5 Musa 24, mamuka ayat pitu 112, tajahama marsikat soring di hat papuri rap mahita manjahasa. Marumur 120 tahun ti Musa ni amamatena, dan pola homur anggo matana, jala dada surut gogona. Dungi ditatangi si halak Israel masih Musa di adaran Moab lalu keluar dari lelengta. Maruju mandi bahaya nasida aka are patan si sondo hot pangundungon malas Musa. Dungi gokton di hapistaran marohani si Joshua, anak ni si Nun, ainunga diapoin si Musa hian tanganna. Tu ibana jala Tunggi dangadong behehe di tonga-tongan Israel tada panerirang tongon si Musa namananda Jahoba ada bohi. taringot tu solah tanda dohot halonganan na sinuru Jahoba ibana pahenona akai di tano Misir tu si Firaun tu sudena posona dohot tu sandok tanona. Dohot taringot tu sandok tanganna, dohot taringot tu sandok asam beton bolon nabinai ni si Musa diadopan di sandok Israel. Di masahatna martua doakan atu mengyohon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Tiki Tuhan Rabbonau jalasai di pasu-pasumo sai di togu amolo madabu talumu sujala monanga agar gogo nasoto Demataku salelendai Mangale honda medo tua Tua kana bojok rohai Songona Madotu anakona Olam niro hatai tua Damat sani panguru piona Ombartu pada nanaloa Nemoga abatan kodegeja Idoha Saku sai doktor sai pangiring
tindakon maha porseutai, tongon nahina tindakon didongat tahat saporsian di sandok portubion rap mahita mandok. Au porsea di debata ama, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman tubun si Maria, nagabagebean si Anton di Parbadia, andorang suabubuan. Ido tuhatta, natumau nubernit, di pangguman di silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubanu torum di tanong, namungulak mangulu di repatuluhon, nama naik di surgo, lahundul di siamun di bata Jehovah, amanai parkuko na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tutanon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea, iton di Parbadia, kala adong sadahuru nabadia, Uriya hatapan di halak Kristen akan abadia, dohot dia sesane dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging hal mati, dohot yang uluan nasoro sudah. Amin. Or HKBP Sentul City,
Titing di Huriata KBP Ramangun, Minggu 20 Oktober 2020. Dapar Jolo Pertanyaan Week. Hari Rabu 1 November 2020 pukul 10 WIB. Week Duren Sawit, Ibagas ni keluarga, Jenri Sinaga, Borusia Turi, Jalan Swadaya Raya nomor 24, RT Tolu RW 4, sebelah Panti Asuhan Putra Duren Sawit. Pertanyaan Parhalado. Pertanyaan Parhalado bersama keluarga. Selasa 31 Oktober 2020 pukul 10 WIB, Maringana di gereja, Patu Paudo Pertanyaan Parhalado, Rap Dohot keluarga. Pinangido tu sude Parhalado, Rap Dohot keluarga, Asamat Dohoti Pertanyaan ini, jala tepat waktu. Minggu Reformasi dan Pertukaran Mimbar. Minggu 5 November 2020 tolu, Ima Hari Reformasi Martin Luther, napa 506 tahun. Sude par minggu di Patupa Romarulau Nabadia, jala diminggui Ima Pertukaran Mimbar HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di pintu masuk gereja, Adongdo di Patupa Kotak Bantuan, Laut Pelayanan Distrik Walu DKI Jakarta. Tiama Hita Lau Manupahi. Padidio Nabadia, Minggu 12 November 2020 tolu di Parminggu pukul 10 WIB, di Patupa do Padidio Nabadia Tudak Danak. Akarwas ni Huriata nanang mabuan yanakon, sama jalo Padidio Nabadia, asaroma mendaftar huhuk marguru hari Jumat, 10 November 2020 tolu di gereja. Jala dibuang surat pengantar sesi 2 week, fotokopi akte lahir, dohot kartu keluarga Huria. Puncak tahun profesionalisme dohot penata layanan distrik. Seni 30 Oktober 2020 pukul 10 WIB, Maringanan di Sopomar Pikir. Di Patupa do ibadah puncak tahun profesionalisme doho penata layanan CHKBP Distrik Walu Jakarta. Pangula Nagok, Pangula Nagok Tiki doho keluarga, Padita Pensiun doho keluarga, Ina Sarpat, Doksongoni fungsionaris HKBP Ramangun, diudang madohoti ulauni. Kunjungan gerejawi, Minggu Sadario 20 Oktober 2020 tolu di Parminggu pukul 10 WIB, paduan suara KBP Sentul City, Rodo mangibati gerejata. Jala patu begehon lagu puji-pujian, marhitikor, nani uluhon ni uluan Huria, Padita John Perdina Sihombing STH, anggiak malagu puji-pujian ni, baik sangat digowarni Tuhata. Ibadah Minggu Puncak Bulan Musik. Minggu Sadarion 20 Oktober 2020 tolu, Ima Puncak Bulan Musik HKBP Ramangun tahun 2020 tolu. Isude parmingguon seksi musik, do penerima tamu, do koletan, do sipulan nom majatiting, pengurus seksi musik, padok kata. Ulang tahun Punguan Ina Sola Gracia. Sabtu 4 November pukul 10.30 WIB, Maringanan di Hotel Rakasya Jala Pemuda Rawamangun, di Patupa do ibadah ulang tahun paduan suara Ina Sola Gracia. Pinangido tusude anggota paduan suara Sola Gracia padohoti ibadai. Perayaan Parhiheun Lamsia HKBP Ramangun tahun 2020 tolu. Parhiheun Lamsia HKBP Ramangun tahun 2020 tolu di Patupa do piga-piga cara. 5 hari Kamis tanggal 2 November 2020 tolu pukul 2 WIB, senam Lamsia. Pukul 10 WIB, seminar dengan topik menyiapkan harta warisan dengan baik. Narasumber Dr. Otto Hasibuan, pembicara utama Pendeta Banner Siburian. Seminar terbuka Tusude Ruasni Huriata.
titing neng berbagas. Neng majalo pasu-pasu parbagas ma peri kriko pangaribuan. Ruas niha KBP Sibolga Julu, resort Sibolga Sada. Anak niya mata maruhum be pangaribuan nahinan. Tubuh ni nata, Diana, Roswati, Evelyn, boru si Hobbing. Doho Orwana, Indah Mairut, boru Pasaribu. Ruas niha KBP Rosok Ramangun, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Boru niya mata, Ramses Pasaribu. Tubuh ni nata, Paula Selienti, boru Silitonga. Pamasumasuon hari Sabtu 10 November 2020 tolu di Gereja HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada. Titik paduahon, yang majalo pasu-pasu parbagasom ma, Joshua Peli Tampu Bolon, ruas ni HKBP Ramangan Uik Utan Kayu Manis. Anak niya mata John Maruli Tampu Bolon, tubuh ni nata Riyama Penesia Boru Sitohang. Doho Orwana, Kristi, Tilia, Pilidepia, boru pangaribuan. Ruas ni GPIB Pasar Minggu. Boru ni Amatra, Chandra pangaribuan. Tubuh ni Nata, Malam boru ginting. Pamasumasuon hari Sabtu 10 November 2020 tolu, pukul siawip di Gereja HKBP Resort Ramangun. 2. Yang majalo pasu-pasu parbagasom ma, Rino Abel Martua Silaban. Ruas niya KBP Resort Pasar Minggu. Anak niya mata Tulupan Pangaluan Silaban Nahinan. Tubuh ni Inata Rismauli Borusi Majutak. Doho Orwana Rindu Agustina Borusi Tanggang. Ruas niya KBP Resort Ramangun. Wik Utan Kayu Manis. Boru niya mata Ripta Sitanggang. Tubuh ni Nata Nurmadia Boru Siregar. Pamasumasuon hari Sabtu 4 November 2020 tolu, pukul siawip di Gereja HKBP Resort Ramangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripeon na sida, kabe parsaripeon na dengga di tonga-tongata, tarlumobi ma di jolo ni Tuhata. Namoding. Hari-hari Kamis 26 Oktober 2020 tolu, nunga jumolomodik sa halak ama, Tony Sibarani, umur 40 tahun, sinading ni Nata Ernawati Boru Hutapea Nahinan, alamat Jalan Batu Kristal, nomor 21 Pulau Mas, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Tudean, hari Jumat 27 Oktober 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. Tuhata mana mga leong gogo do pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahit. Sinur Boru Hutahayan Wik Durun Sawit dirawat di Rumah Sakit Persahabatan di ruang ICU. 2. Nyonya Pasaribu Boru Simba Jutak dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelia doa kau duk ni buah-buah, tajahama di harota siting nau pinarade ni huriata. Di pasu-pasu deba tama akka barita masa, doho ulaun akka sipatu pauta bay sangap di guarra. Songonima titing di huriata di mingguta sadarion. 5. Horas madihita saluhutna amagenang. Puji-pujian dohot hamulia teon ma tapasahat Tuhata Yesus Kristus. Isiala asini rohana dohot dengan nibasana. Boy hita marpungu di bagas joroon. Rap mamuji dohot pasangapon warna. Nahu parsangapi hami amang inang padita. Amang inang parhalado, amanami, inanami, dohot akka dongan nami ruas ni huria HKBP Rawamangun. Akka dongan sapak kabeseon nami, ima akka parmusik, pemandu lagu,
operator multimedia, songoni nang akapunguan pare dekor, dohot vokal grup na adong di huriat tahun. Sadarion tapesta hodo puncak acara bulan musik HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Nama rojahan tu tema mardongan biar dohot lomos ngiroha ulaon hamuma hamulu haluaon munai. Filipi 2 ayat 12. Bulan musikon nagabe songon pesta parheheon disude parhobas di ulaon musik vokalia, instrumentalia, dohot multimedia di HKBP Rawamangun. Naung pinatupa ni seksi musik siat tahun 2006 nang pe ditikii dang ganup tahun dilakukan. Aka kegiatan naung pinatupa di bagas bulan musikon, ima sada vokal workshop Singing Together Better and Happier di tanggal 14 Oktober 2020 tolu. Nani uluhoni inang Gracia Leonora. 2. Pesta kor antarwik nagabe mata ni pesta disude kegiatan bulan musik naung tapatupa nabodari 20 Oktober 2020 tolu. Tahirim do asa marhite acara bulan musikon salam taholongi musik parhuriaon lam gadda roha pakobosion di ulaon musik ni huriata jalalaos tapagomos hapor siauta dohot hasadaon ni akaruas di huria HKBP Rawamangun. Dalam adok mauliate mahita tutuhata alanunga godang nuaing akka talenta musik vokalia, instrumentalia, dohot multimedia nama kobasi di huriata sian 5 horong, ima, sada, organis pianis parmingguan umum, 2, pemandu lagu parmingguan umum, tolu, tim musik parmingguan umum, 4, parmusik dohot pemandu lagu parmingguan jam 10 tolu, dohot napalimahon, operator multimedia. Akup nii adong dope akapunguan pare dekor narap dohot makobasi parmingguan marhite napatu begehon edde puji-pujian nitu hata laho marhite siani jala hubaik kami ma acara pesta kor nabudari asa menghimbau tusude jemaata nasa lelengon di waktu COVID-10 sia na sempat sosian kor di setiap week. Jalahu pangidohami marhite pesta kor nabudari asa bangkit mamuse kor di setiap week tabe. Alai ikut doa naeng nunga martaba songon panipuli hupasahat hamima mauliate godang tusude parhalado dohot ruas ni HKBP Rawamangun naung mangurupi pakobosion di seksi musik nasa lelengon. Dohot tusude pihak naung mangurupi asa bulan musik 2020 tuoluan marhiteon hujau hami dohamu amanami inanami dohot sude akadongan asarap hita parsi dohot diulaon pakobosion musik di huriat tahun jalan nunga hupatu pahami di son parmusikon mulai sian na tahuni ima pelatihan biola tu aka ianak kota jala berlanjut muse pelatihan musik tiup di tahun 2020 toluan dimulai sian bulan Agustus nasalpu. Hupangido hamido akan masukan saran doho tangiang asa pahebakon seksi musik akka ulaun pakobiyasiota tutiki nanaeng ro.
taede homa ede puji-pujian dituhani jala tapelehon ma akka hatuaon nadinggan songon tadda hamuliateon ni sude basa-basa ni tuhata naung tajalo di nguluta songon par pesalmen namadok marede mah ahu tu Jahoba ai denggaddo uhumna tuau pasalmen 10 ayat 6 mau liate.
Damini debata na sumurungsian salut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuren itu hata di debata tersurat di Sada Tesalonik Bidu 2. Ayat sada rodi ayat walu. Ujahawan madihita tapi itu madi bagasan rohata. Parrohaun ni si Paulus tuhuriai. Ainang hamu ale akka dongan marbino todo. Dada nama gopo haroran nami tuhamu. Adung jolo hutaun hami na marporsuk dohot na marsipal di huta Filipi songon nabino tomuna. Dapotan hiras niro hado hami mangasahon debata nami. Laho makatahot tuhamu berita nauli nasiat debata nang pe godang paraloan. Aidada nalilu manang mangasi manang marakal hami lau membodai hamu. Alai songon hala akan naung tau di rohani debata do hami. Gabi hasahatan di berita nauli songonido hutaun hami. Dada songon akka nama buat rohani jolma. Naing hami tahe halomuan ni rohani debata nama digati rohanami. Aidi boto hamudo dangdung hami marhata lemes-lemes. Dangdung hami marbisuk-bisuk mebu arta. Debatado sitidangi disi. Dang majalahi sangap hami sia jolma. Manang sia kamu, manang sian akka na asing pe. Atik pe tarbayan hami donian marhato ngamon. Ala apostol ni Kristus do hami. Alai basar do hami di tongah-tongah muna songon ina-ina na pauli-uli gelengna. Songonido sian sihol ni rohanami di hamu. Walason hami do mangalehot tu hamu barita nauli nasiat debata. Lubi tahe dohot ma atong diri nami ala naung haulungi hami hamu. Ido sahakna. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Amanginang ruas ni tuhata las rohabui pajupang di parminggu atas sadarion. Hami padita John Ferdinand Sihobing. Nang pardijabu boru sinaga 2 madak dana di hami. Hami makobasi di HKBP Sentul City. Sada huria jongjong di tanggal 5 Desember tahun 2020 sada. Masai posohia dope. Hurina mekmet merminggu hami di Ruko. Di Ruko. Jadi poso alai
masai gudang do jolma nai marminggu tu huriai. Alat kota wisata do Sentul, sipata molo adong namar wisata Sabtu Minggu, marminggu do tusi. Sipata dang siap be. Jadi haroronami amanginang mangidu tangiang do ati tung adong nyan. Neng berkunjung mardalani tu Sentul babui mamar minggu tu si asalam torop molo pe adong di patu pahuriat ta adong namang hidup pangurupio kami marhite kantong pangurupio di pituan no sebetulnya tujuan nami mangidu tong yang muna do amanginang asanggiat huria nami pe nami meting boilem tu balgana boila malas ni roha kita amanginang hatan itu hatta sadarion ima rohani si Paulus, hati Paulus, perasaan Paulus, pemikiran Paulus tentang jemaat Tesalonika. Pemikiran si Paulus odong nagebe parsiajaran ipasahat tu huriai nang tu hita ikosongo dia do huriai asabu ibana hot jongjong. Persoalan yang hal yang paling menarik untuk didiskusikan melorong nomor gosip yang paling enak untuk digosipkan adalah persoalan rumah tangga. Om mana paling tabu si bahason molong isarana salah ina madokon ibu to hamu do ida anggur rumah tanggaku amang tahe songoni majugul-jugul ni gelek kusudina pitor hato do ina nasi madokon bah apalagi au romu sinasan naing tebudo pihamuna dua amatakku songono gelek kusongonon artina mulai disukura sada-sada rumah tangga manang sudi ruas ni HKBP Rawa Mangunon do paru kilo muna manginang adong do manang daong pasti adong ale wasa dang tarida wasa dang di buah-buah wasa dang pola diupdate tu medsos nomor bedai si pataul na boderi manang ra nomor pungan kurpe kan adong 10 kontingen, ra adong do persoalan ni setiap kontingen tiki latihan. Adong do namuru ra kondak non, adong do ra namol patureon. Ale buasa sedang tarida hati-hati tampil. Soalnya rumah tangga buasa nasugur adong do nomor bedai jebon. Adong do na idealan hona senggoloti mobilna. Ale saat di gereja buasa sedang tarida manangaha. Itulah yang mau dikatakan Paulus kepada jemaat Tesalonika. Jujur taku yang manginang, belga manang persoalan ini sasahalak, meragam do respon ni halak, meragam. Hiador tabereng sahalak ama, alarang hepeng nabe, narong bepasi kalau geleng na, olodo, stres lahu tukudi. Mungkin narong behepeng dijabu, narong besi patu paun. Alerong dihata bereng putus cinta gantung diri. Masalah kecil sama masalah besar ini sama-sama masalah tapi berbeda respon orang. Jadi dalam si Paulus tu luar Tesalonika memang merukil dohamu. Ale unang salah hamu. Ubal ga dope parukilaku. Ubor dope parukilaku. Ale kaya kalur hataku malas na marminggu. Molo tadok ko Tuhan di Tuhan borak nei paru kilok ko Tuhan. Buasa song kono porsu na parungulan nami. Boro Tuhan ni madokon ba apalagi au. Iparsilak ko na lama debus samu. Ido porsuk. Jadi seakan-akan kita tidak boleh kepada Tuhan atau kepada Paulus tanding-tandingan persoalan hidup. Ibu atau si Paulus sudah merukil luati. Ibu atau Tuhan itu merukil kita. Alenang gabi dohono tu Tuhan ibu hado Tuhan. Jujur ramanginang si pata ulun mar pikiri songonon mulu gabi halak Kristen adong jaminan tabo parnguluan saya yakin jemaat Kristen itu banyak. Mulu adong do jaminan gabi halak Kristen ibana sadarion marsogok pasti naik pangkat, marsogok pasti naik gajina, marsogok pasti sukses ibana mardala proyekna. Saya yakin jemaat Kristen itu cepat berkembang. Tetapi ternyata Tuhan tidak pernah menjanjikan hal yang seperti itu. Ngadong hitana halak krisis 70 tahun. Ali tadi ditong na porsuk. Hurang burjua habis si Job. Si Ayub. Ali di aibana na pahit. Justru neibana do engata jalo na tonggi.
Dang jalot tabe. Napai jim ala pai perngulunon pitor tadi kono Tuhani. Jela persuk pernguluan goso lancar setoran ni amata pitor tadi kono Tuhani. Ido namasa di luar tia manginang. Hado sarung salah parhalado nami. Di huria sebelum nahi makubasi. Bersol me bana di gereja. Ujungnya nang marminggu. Roma autu sih menungguli asa marminggu. Roma dengan na parhala menungguli. Roma dengan na ruas menungguli sampai sonari dang marminggu. Buasa molo adong persoalan gebe Tuhan tadi konon. Buasa molo adong sugoni roha di gereja gebe dang marminggu iba. Buasa nga di hatahon hata poda, buasa molo nga di sunggulan dang marminggu. Nabi torboha haci ni rohana. Nabi torboha porakna. Amanginang itu juga yang terjadi ke dalam jemaat Tesalonika. Naujui adong masalah parbarita na digoranna kaum sofis. Marbarita na sida si patah lala membuat hepeng. Rona sida tu luak Tesalonika toncona sudah perpunguan. Marpung misan salah ina, punguan ama, roibana. Alam leleng game membuat hepeng. Rotusan ternyata la membuat hepeng ibana alamar jamita ibana ro. Ujungna adong pikiran ni halak Tesalonika mandokon sarupa di sudi parjamitai. Sarupa di. Maka anai dokon si Paulus. Nang nama buah artahami. Nang nama buah hasangapok kami berberita nauli. Kami tidak mencari muka. Kami tidak mencari harta. Kami tidak mencari keuntungan. Kami tidak berbohong-bohong. Jujur ini bana. Ala pitoradong di rohani luati huriai. Sarupa di sudi parjamitai. Si patado manginang. Olo dolosok rohani jol mamar minggu. Hita perehado songoni. Dang lomor hatta memereng para jamita jamitan nyon. Sorong suman ujungna dang mar minggu hita. Dang lomor hatta memereng salah parhalado ujungna dang mar minggu hita. Dang lomor hatta memereng dongata alas batu baru tiap minggu ujungna dang mar minggu hita. Dang lomor hatta memereng akadongata nasing ala honna HP baru tiap minggu sugoro hatta dang mar minggu hita. Mungkin Tuhan akan berkata, iman seperti apa yang kau miliki sehingga ketika kau menghadapi masalah Tuhan yang kau tinggalkan. Ujungna ni si Paulus ma molo teh hutan nak turpuki. Hami di bal-bali do hami di Filipi. Ima di kisah para rasul 10. I penjara do hami. Dungi pe hami masuk tu sada huria Filipi. Dungi pe hami duduti hai pakubosion nami. Porsuk do hilala hami. Alira kiamar sak kami. Porsuk do hilahami namar berita nauli dilelei do hami Allah kiamoru semangat nami. Olo disipata ditakkup pami. Olo disipata mabiar hami di pangalilion. Ali nang moru rohanami namar huriai. Nang moru rohanami tidak surut iman kami untuk memberitakan firman inan si Paulus. Nang tuhamu anggo paru kiloni nang binoto adigas soy. Toho di tayamangina. Angko na marukil ng binoto adiga tamat, adiga say. Mulai sipatan ni suku Tuhan, Tuhan kapan pergumulan ini selesai? Tuhan kapan persoalanku selesai? Rannya Tuhan itu basaliling adong hosai, selilingi adong do parukilon. Namar hurie pesongkon itu. Kalaupun HKBP Rawamangun seperti ini keadaannya sekarang, dia pernah di masa paling menyakitkan mungkin. Mungkin harus pas di parlepa-lapian halelili. Mungkin mengurus IMB sulit. Ale adong na bertahan. Adong dotong na setia tetap di huriai. Mungkin adong na keluar. Aku sama hami. Ngau tabu di san. Ngau tabu sa parhuriaon. Ngau sonang di san. Mulai di HKBP asin holas sadado. Mulai huriaon na membangun dope hepeng dope sude ninna si patara. Ujungna gabe dang marminggu. Ujungna gabe dang ro. Alania menginang apa yang terjadi kepada jemaat Tesalonika tentu ini juga bisa terjadi kepada saya. Bisa terjadi kepada kita, bisa terjadi kepada siapapun. Salah satu pernyataan yang paling umum, paling klasik di orang Kristen adalah beritakanlah Injil. Atau kamu adalah garam dan terang. Sudah kita ramanginang taboto di gitar suraton. Taboto do ahlapatan nyon. Tetapi setelah saya renungkan,
Kupikiri songonon. Buah sama itu ipatulus Yesus Tuhata garam. Ternyata garam itu ketika dia menjadi tawar, dia tidak akan bisa mengasinkan sesuatu yang lain apapun yang dia lakukan. Karena yang mengasinkan itu bukan sesuatu yang bisa dia lakukan, tetapi dirinya sendiri. Ibana sadiri do manirai si panganon, bukan sesuatu yang lain yang bisa dilakukan. Alani HP, molo sopor sea doau tu debata, molo sopos dorohakku tu debata, tung bohado bahenokku maben halak pos rohana tu debata. Ausa diri pedang porsea tu debata. Ausa diri pe dang yakinau terhadap penyertaan Tuhan, bagaimana mungkin aku bisa membuat orang yakin akan penyertaan Tuhan. Alani HP, kamu adalah garam dan terang. Aka jolo mana porsia do hita. Ha porsia taima gabi panidangnya tuhalak. Ha porsia taima gabi berita nauli tuhalak. Salah natoras, mungkin ramolo tadok ko majolo. Salah ama memuda anak kona, anakku. Ho, unang mari sapi. Unang marjuji ho. Ali amato sabil mari sama dok to geleng na. Kau jangan merokok terus kau ya, anakku, jangan ditiru bapak. Jangan tiru bapak, ali sabil yultungi sigaret non. Hoi kau berjudo hoda anakku, to makmu. HP ibana tiap borngi padangguri natana. Na piring may nagalas may, ali sedohonon nama hamuikon burju. Bukan perkataanku, bukan sesuatu yang di luar diriku yang membuat orang datang kepada Tuhan, tetapi imanku itu yang berbuah. Jujur amanginang rak, molo sa jago-jago ni parjamita, sa jago-jago ni parjamita, mungkin ada orang di begasa rohatta, parjamita na jago hian. Wah jago parjamita, bah tebu jamita anak ini. Bahasa tebu, ulna mekili bebani na contoh na rupani. Ale mola tabereng pernguluan na, mulai iba na marminggu contoh ni songgaki na tanah, tertadok kodo, dang tikos dang tikos parjamita. Karena apa? Karena yang dinamakan garam itu bukan sesuatu yang kuucapkan, bukan sesuatu yang bisa kulakukan, bukan. Tetapi apa yang ada dalam diriku itulah garam. Ido sapole doko si Paulus ngulu namion odo berita nauli. Ngulu namion odo hupasa tuhamu, odo hupat tuhamu asanggit hamu pe boy mabaritahon berita nauli di bagas alas ni roha. Kamu pun jemaat Tesalonika, kamu pun kaum muda, jangan melihat firman itu seakan-akan sebuah kata-kata, tapi lihatlah kami nama naonon, hami nama las ni roha, hami nama ngulu alani hatani Tuhani, ima berek kamu. Porsuk do hilala alirang muruk kami tu Tuhani. Las do rohanami alirak kya dibati bohami rohanami. Haci do hilala hami alirak kya tinggal kami Tuhani. Aladi doa manginang gebi suku-suku do rohaku. Sebenarnya apa yang membuat orang sasahalak molumani di Tuhani dang tarduk behata. Adong do sasahalak ni dokon marminggu hamunang malas-malas pitorro. Ali adong do jolma ni dokko pesa puluh hata dang masuk. Alania hamiate. Ngasa pero si patah si metu nama dokon marminggu hamu hela. Ngasa pero kepala desa sama dokon marminggu hamu. Kenapa tidak mau gereja? Ada seorang psikiater dari Amerika. Dia membuat sebuah kalimat atau statement atau pola 5 stages of grief. 5 tahapan yang membuat orang masuk dalam kesedihan. 5 tahapan. Jadi mau nggak masuk kita tuh nomor 5 porsinya mahita manang isi penama dokon hata dang masuk. Nah pada joli dokon ibana penyangkalan. Anggaplah saya kecewa terhadap orang lain. Sipata merukil doa, bahasa songoni hatana teh, bahasa songoni ide. Hebenat tari baru pe hupe pija pos 100.000. Sonari songoni hatana, ina hita contoh kan? Merukil mahita. Napa dua hon, mulai minta muruk. Oh ide teh songoni mah ro ide ya teh, songoni mah jolmon nih. Nah, masuk napa petuluhon. Mulailah kita memikir-mikirkan ada bohado tuh, ama benok kutinat tahun. Asa mubon. Mulai tawar-menawar, itu yang ketiga. Yang keempat adalah depresi. Mulai kita tidak nyaman, tapi mulai kita bergumul apakah memang itu karakter aslinya atau tidak. Yang terakhir adalah penerimaan.
penerimaan. Bima jo harok lo mau namai si, bama jo lo bagi aku. Molo ngasange do kon halak songoni maul namai muba. Molo ngasange do ko jolma bima roaro. Ima jo haro bagian ni benda mengulun. Ima jo haro jabar ni benda mengulun. Tetapi yang menginang yakinlah antara 1 sampai 5 itu tidak pernah terjadi dengan instan. Molo adong paru kilota manginang, unang tapeyuk di bagasar roha, ujung nata sipan, tak alusi sadiri, tak simpul hos sadiri, itu tidak boleh. Molo marukil kita manginang, buat di bagasar tangyang. Na urupan itu hanidu kita mangalion alus. Unang molo marukil kita tak simpul hos sadiri, tadokon, odo HP ibana, songodo HP ibana, dak kata suku tutuhani, Tuhan nabohado. Edang ido kan istri ni si Jopi, dia tidak pernah bertanya kepada Tuhan, dia langsung menyimpulkan tinggalkan Tuhan itu. Jadi molo adong ruas curhat tu iba, tapi dia sudah punya kesimpulan terhadap tindakannya. Amang nabohana mahuri HKBP ini ban contohna. Songoni terus ate, aleng gua manginang ngasai be, tang tu HKBP benda. Molo ngedok kon iba nang songoni apa nadong guna nama katai. Karena dia sendiri sudah mengambil kesimpulan terhadap pergumulannya. Alani dong, dan apalah poda ipasah si Paulus. Bukan nasihat yang disampaikan, tapi pengalaman hidup. Bohado au gabi halak Kristen, bohado au gabi halak parbarita nauli, hu aido na porsuk. Ale madok mo liate do. Tabaya ko masalah natoras, ido ko naking songo salah ina. Molo salah ina memude tu geleng na olo dia sipata anakku. Asiboto hoda, molo hami neujui neng sikola mardela pakdo. Molo rong pisipida muleate. Ale sonari ho iku mobilimu pengiduamu. Minimal sepeda motor. Malus ni geleng ta sipata sone mangina. Molo neujui anakku, molo manga kami ngajago keteri. Tolor pisipata olo dibagi opat. Mekil itu lah seluruh hatta mengalami. Ale mau tado kutu geleng tahri dokon. Itu kan derita lo papa. Nggak bagiamu, gitu kan? Tapi sebenarnya kita bukan mau mengatakan sekarang kamu harus makan 1 telur bagi 4, tidak. Tetapi mau mengatakan hal yang paling menyedihkan pun dalam hidupku, aku tidak pernah menuntut marah kepada Tuhan. No porsu pengahilala si pataro ra adong do pison nesekuta molo marsipatu tiki es di sipatu kulit. Ido kan gijangna warna birong, bawahna kulit ni patipas. Oleh ni gijang do marsipatu ale toru melubang do sipatu nai. Ale hado hita merukil madok dangolo bea sikola. Sipatada mo neng borha sikola rahita sona manginang jolile gadung mangan balulian. Idahan asa songon nabutong. Ido kan? Mula-mula sikola jolo tu hauma baru mangan. Ada kita marukil, hasil ada sudi, belga-belga do geleng tai, pistar do hita sudi, adong dok kena pejabat. Tetapi apakah gadong ini yang membuat dia sukses? Apakah gadong ini yang membuat ini gagal? Apakah dia harus makan enak supaya dia sukses? Tidak. Tapi cara saya merespon apa yang kau alami itu yang paling penting. Jadi molo adong pene dokna parukilon adalah topik yang paling menarik untuk didiskusikan. Tohomai. Aliran gabi parukilon mabenau. Masoho namar Tuhanon. Dan gabi parukilon mabenau. Masoho mangulahon nadinggan. Amanginang ada 3 poin yang dikatakan Paulus. Pertama, dia tidak pernah surut dengan tantangan. Dia tidak pernah berubah karena tantangan. Olora teruji hita, madoko songonon, hoamang asa naik pangkat to, geti magamami. Adong do naolo, alirong na madokon, daong. Dauna peto naik pangkat, anggona mengikuti Kristusi, selamanya aku harus tetap mengikut Kristus. Allah gabi parumeku, aliku geti agama hoda, daong. Nang gabi ho mangatur rokapu. Nang gabi ho manut Tuhon nguluku. Nang gabi ho mangatur boha ujung ni nguluku. Tuhan hidup. Tantangan jangan pernah membuat saya bergumul, membuat saya meninggalkan Tuhan. Dapat 2 hon, molo penahuula itu menyukakan hati Tuhan. Itu si Paulus. Saya tidak pernah melakukan sesuatu untuk menyukakan hati manusia.
Ale jujur amanginang masai maul doon. Masai maul. Saya memberitakan sesuatu untuk menyukakan hati Tuhan, masai maul doon. Contoh majolo hiado tabereng parkur amanginang. Sah-sah laguna. Mari di masalah pada suara contohna. Ama biari ba mamereng saya neng lagunon alaniaha. Salah sudi. Suara saya 234 salah sudi. Alibui sahatuna sai. Itu kan? Nah, baru pature honon. Adong do halak molidokon salah do suara munai inang. Oido. Itu kan? Adong do molidokon salah do suara minang, musik munai do salah. Itu kan? Musik munai fals, ya kan? Dia belum dipengen museng atau damar minggu biau. Nang bui songon inang, belum nasalah kodohon do salah, tong pidagama na mau, itu kan? Mol do pisangon, ale yak ai selalu do mamernak kaningan na huriata juara saya ada huber huri poso-poso HP ngarung namar paho puraisun. Ale sorani begak sudi. Ale yakinau na paling stres di son pengajari ini tongan. Molo madokon amang salah do suarami. Pau pukung balik sakoda. Contoh soni. Hami be molo huriat oma manginang idokon kor gabungan inna oma gabungan sir remaja satu nama tua. Na so markumis satu nomor kumis isi sudah. Ima huriat kor gabungan na. Na so masuk do sekolah minggu. Tetapi adong do hamalon di punga koron, adong do hamalon nami sudah itu punya hamalan. Tetapi yang dikatakan Paulus adalah kita jangan bertanding hamaulan dong. Kita serahkan kepada Tuhan. Jadi unang alani sesuatu dan lain hal marukil. Alani amanginang jangan pernah ada lagi yang namanya kebaikan tanpa Tuhan. Jangan ada lagi namanya ibadah tanpa Tuhan. Jangan lagi yang namanya kasih tanpa Tuhan. Ibadah tanpa Tuhan, perbuatan baik tanpa Tuhan apa sih? Contoh nama ngulau nadinggan atau sesahalak. Ala di bagasa rohaku, iko baloson na dulu na dinggani, song na di rohakon. Bohari na tau dah, ni rupan na tari, song ni mapabenan na. Song ni mana pinangi di rohana. Ada kasih tanpa Tuhan, holong roh katuhalak. Ala yang arong na hupang hidup. Holang na ci rohaku di bain, terupata hata. Song ni me da bereng ide nyon, inat taon. Nga hurupi o minggu nasal po, hurupi do geleng nyon, song ni mapabenan nyon. Ibadah tanpa Tuhan, marminggu do hita, hudul do hita, martangiang do hita, marede do hita. Tapi sebenarnya tidak ada Tuhan di dalam hatiku. Alaniaha, bodoh sasahalak mula marminggu marbadai. Bodoh sasahalak targor do pungakur, ale marsi para roan. Targor do sahuria, marsi para roan. Targor do sa keluarga, ale marsi para roan. Itulah namanya rumah tangga tanpa Tuhan, gereja tanpa Tuhan. Ale molohita. Nah disapa si Paulus, betul kita punya kebaikan semua, betul kita punya kasih, betul kita punya ibadah, tapi biarlah ibadah itu ibadah bersama Tuhan. Biarlah perbuatan baik saya, perbuatan baik kita semua adalah perbuatan baik bersama Tuhan. Molo holong perohata tuhalak, holong ninamar Tuhan. Ini manak nedok kodison, seperti seorang ibu yang membesarkan anaknya. Tabayak ko majolo salah ina, ipagudang-gudang geleng nam. Songoni magutulna, songoni masipata gecorna, holong dorohata. Itu kana mangina. Magudang ibana dan ki mangalo ibana. Tang yang tapasti dudinggan. Dakya dong tang yang ninatoras molo pisugura tu geleng Tuhan, pamati magelekot dakya. Meskipun seluruh dunia ini berkata anggo geleng itu magom mati, aleyau sebagai ina contohnya kodo-kono kudo Tuhan. Anggia bui gelekon muba dope. Anggia boy gelengkon buhu bereng mardami nasida. Seperti itulah kasih orang tua kepada anak. Songo dia pegeleng tai, songo dia pe pangalahona, aleng gorohaku tu gelek kudang boy muba. Holong dorohaku. Ikor dudakku be. Molo pedung matua au dang oli bana manulang yau. Molo pedung matua au dang oli bana manuhor bajuku. Molo pedung matua au dang oli bana manugu-nugua anggo ibana hok doi gelek. Songoni do rohani di batatu bangsoi, molo pe hamu majua, molo pe hamu mangalo, molo pe umanglo na singgan, anggo hamu bangsok kudo hamu. Songoni manyan hitam mengulawan hatani Tuhan.
Songoni manyan hita marbarita nauli. Songoni manyan hita mangulaon akana dinggan. Molo petung nang mangalo jolma tuha burjotang. Si pata bodo molo burju hita asing pandangan ni halak. Bodo si pata ringgas hita asing pandangan ni halak. Ana pa burju-burju ni. Ana pa sopat-sopato ni. Ale unang mamubah. Unang berubah akan perbuatan baik kalaupun orang lain tidak melihat itu sebagai kebaikan yang tulus. Nah patuluhon adalah ada kasih sayang dan pengasuhan. Ada kasih sayang dalam setiap pemberitaan. Di sini si Paulus di son. Sebetulnya malah suhu berita nauli Tuhan mudang pala boha. Ale ngalangai suruh Tuhani do berita nauli. Ikon ulah honokku do. Alangai pilih Tuhani ya gabe sahalak Kristen. Ikon ulah honokku do. Sapa lanang dipilih Tuhani ya gabe sahalak na Porsea. Ikon gabe na Porsea do saat tungguluku. Sapa lanang dipilih Tuhani ya gabe sahalak parhala do. Ikon na ulah honokku do. Alani do bulan hubereng dihuriata dong bulan musik. Bah, ada bulan musik konorhaku di sifata. Ternyata kita betul-betul merenungkan bagaimana jemaat Kristen itu adalah jemaat yang bernyanyi. Halak Kristen ini halak nama Riddi do sudi. Halak Kristen ini halak nama Tangyang do. Molo pe adong aka musik aka ide puji-pujian tahap porsia do gabe dalan ini batama masuk-masuk huriye. Jadi molo dong juara sada juara dua mana juara sada siap pudi pe. Napa sangat petuhani do hita disi. Napa tuluson pajuan ni Tuhani do hita. Ikom maredi do hita. Ikom marlas ni roha do hita. Alani amanginang buasa pola marminggu hita. Buasa pola hita markuri hita. Buasa pola maridi martangyang. Dang saya hola majahabi beli di Jebu. Dang saya martangyang di Jebu. Dang saya maridi markur di Jebu. Dang saya hola sahali sebulan marminggu. Adong don lalu si patasong ni sahali sebulan marminggu. Eleng dohonon ni hatan itu hata di son. Kita dengan Tuhan tidak pernah boleh atau tidak boleh ambil jarak. Dang boy jaga jarak kau siat Tuhani ganu minggu bolo pe hudoko gabe salat na Porsea au ale ganu minggu ikut do manang yon hatani Tuhani au ganu ari ikut tang honokku do hatani Tuhani ganu tiki ikon huber gumul do hatani Tuhani. Ternyata tidak pernah orang percaya selamanya dia beriman tanpa berproses. Ternyata sekali kita percaya tidak ada jaminan seumur hidup kita akan percaya tanpa proses. Artinya, adong dosa halak tidak dana gimana buruju sekolah minggu, mar remaja, gabe guru sekolah minggu, gabe si tua, alidung matua ibana berubah. Ternyata dong matua ibana dak gabe mar minggu, bahkan mungkin dak mar tangiang. Inilah yang dinamakan proses orang beriman itu tidak pernah boleh berubah. Jadi saha tuna matua, saha tuna ubana nau, bahkan sapetos hosaku. Anggona memuji Tuhani, anggona mengulahon na denggani, anggona berberita nauli ikut do. Dang gabi sudat alena kana masuk gabi juga tadang. Sekali kita percaya kepada Tuhan, sekali kita mengiyakan untuk berbuat baik, selamanya kita harus berbuat baik. Tuhan memberkati kita. Martang yang mahita. Di bata Jehovah amanami. Moliate ali Tuhan. Marsardo hami manangihon hatami. Dipodaho ditonokodo tuhami. Asanggiat akka ulon nadinggan. Akka holong ni roha. Akka pakubasion. Diulok kami may. Sian nasa rohanami. Diulok kami may. Ala pos ni rohanami. Tuho. Moliate ma diho Tuhan. Diliokodo gugo nang hahipaso tuhami. Ganu marsada-sada. Ali martang yang dohami tu saluhu ruas ni uriam tu saluhu bangso anggia Tuhan ma mangaleho dame dia kapamareta mangaleho dame tu akka pemimpin tertinggi satu terendah Tuhan di daerah Tuhan ma mangaromi tu ruas ni uriam naro di permingguan non di sudi akulon nasida di parkarejuan nasida dia ka rumah tangga dia kasude paru kilon nasida Tuhan saya Tuhan ma madongani maliun gugu nang hai pason. Martang yang dohami Tuhan dia kerusin uram na marukil. Dia kana sodapot karijo. Dia kana masari par gerejo pe Tuhan. Na marukil dia karokap. Na paimahon na kaya nako di rumah tangga.
Tuhan mana masu nasida mangalehon las niroha itikin. Martang yang dohami Tuhan dia ka parsikola. Dia ka na mangaluli parsikolaan. Dia ka dana sikola minggu remaja na poso. Nakamaul aka perdalingoluna Tuhan. Dongani nasida asang gia tulus parsikolan nasida. Dongani nasida Tuhan asang gia dapot akan nasinare. Ikope Tuhan bon nami no gomos di bagasatang yang nami. Dia karus nami di bagasan parsahiton. Di dia penasida maringana Tuhan. Saya Tuhan mama masuk. Saya Tuhan mama ngaliu gugu. Soni pe Tuhan. Di inang si bolon boru tabalian. Di inang sinaga boru si hobbing. Di rosintan boru tabunan. Inang si tuabisto utaruk boru tobing. Feri panggabean. Grace si majutak. Inang si tohang boru si majutak. Si tua tabunan. Ari marbun. Nurmala boru si tohang. Inang siahan boru panggabean. Rumitang boru hutasoit. Hutahayan. Rustoria boru si tanggang. Inang si majutak boru si agian. Si tua godwel si aturi. Inang tabunan boru tagaul. KM si hobbing. Muandri silalahi. Patun huta barat. Desmond si bolon. Beni marpaung. Robert silalahi. Amang si tua SP huta soit. Inang si mamoro boru saribu. Las Maria boru pajaitan. TP si majutak. Esterlina boru si majutak. Inang Baster manurung boru aruan. Amang si tua Daule Stopul. Parulian pajaitan. Inang sinur boru hutahayan. Dot inang pasaribu boru si majutak. Tung aha pesai nasa di Tuhan. Tuhan nama boto. Tuhan nama nada nasida. Saya pasu-pasu nasida ganuk marsada-sada. Songsoni ka keluarga. Songsoni aka dokter. Songsoni aka ubah na pinangan Tuhan. Gabi tau gugu nang hangi pason. Martang yang dohami Tuhan di parsaron nami sadaron. Nabudo hai marsaur dohot. Huriam di HKBP Rawamangun. Moliati ma di hotuan sa pasu-pasu ma huriamon. Pasu-pasu siapar halado padita. Saat turua siduram setiap seksi. Di tikyope Tuhan. Nadi patupa huriam 2 bulan musik Tuhan. Makalason pasu-pasu menelioko doha bisuh Tuhami. Naruas parede partang yang dohami. Sungguli hami totong Tuhan. Asanggi marningot tami di balgani pasu-pasum Tuhami. Jalo matang yang nang elek namion. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita.
Katanya aku mapilihat tamartang yang mahita. Ali di batamanami na di bono gijang. Odo harorwani saluhu sileo noding gandok nasoli bahasa na moliutus. Pasat hami mas yang lo hami tu hami pilihan nami tuho. Sejalo mege buop na khusus di julum. Paso-paso me jala ramoti. Asa parhasya kami pilihanon. Patibunan raja mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Wahai marhanami marhite hite todim. Asalam utadahami gudang ni silali homi tu hami. Asalam kira-kira hami modok muliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bono gijang, saya penarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malam menorham di bono tongosong na di bono gijang. Leon matohami serang hulu siapa hari, saya samuda sanami sama panesanami, hidup saya dong namardu satu hami.
Una kami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mamu di bagasadame jalo ham pasu-pasu atau di bata. Di pasu-pasu jal diramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasor hom madamena tuto dim. Amanginang kurin itu hata hami parhalado parzamita para geda warta sesi musik nang saluhuna subuh gore hami pasato tuhita moliate jala selamat hari Minggu mari tasaluna Tuhan Yesus memberkati. Dihamuak kadamang dohon dainang sabil mulak kita siap itu di gereja dohok madibagasat tangyakta pangurupiota Gospel HKBP Sentul City. Otek sosadia talehobema sian ias norhatabi horas